caan ṭha ka herh bau man ka hngal lo. Siseh ka nunnak ngeitu Bawipa nih cun ka herh baumi a men a ngan bik tiang a hngal dih ca thinphan ding ka ngei lo. Ka chim thiam ruang le hal thiam ruang ah si lo, ka dinfel ruang le dawtlaw ruang ah si lo, dawtu Pathian a ṭhatnak ruangah a vel chungah him tein ka lam chim le phuan ka duh ka sining dihlak he ka zaangder i nunnak dong tiang Bawipa ṭhat zia, Bawipa ṭhat zia. Caan sau a rau cun liamcia caan ka philh i ka hmailei kong zeihmanh theihmi ka ngei lo. Khuamui chung lam tlau bantuk men ka si. Siseh ka nunnak ngeitu Bawipa nih cun ka sem hlan in ka sining a thei dih ca ka hmailei kong lo. Ka chim thiam ruang le hal thiam ruang ah si lo, ka dinfel ruang le dawtlo ruang ah si lo, dawtu Pathian a ṭhatnak ruangah a vel chungah him tein ka lam chim le phuan ka duh ka sining dihlak he ka zaangder i nunnak dong tiang Bawipa ṭhat zia, Bawipa ṭhat zia. Teinak le lawmhnak hna hi kam ka si nain ka hmu te lai bang in nitin ka ngah ca daihnak le hna ngamnak an um kho lo. Siseh ka nunnak ngeitu Bawipa nih cun chun zan hngilh loin ka nunnak a ven ti ka hngalh caah thinphan ding ka ngei lo. Ka chim thiam ruang le hal thiam ruang ah si lo, ka dinfel ruang le dawtlo ruang ah si lo, dawtu Pathian a ṭhatnak ruangah a vel chungah him tein ka lam chim le phuan ka duh ka sining dihlak he ka zaangder i nunnak dong tiang Bawipa ṭhat zia, Bawipa ṭhat zia. Chim le phuan ka duh ka sining dihlak he ka zaangder i nunnak dong tiang Bawipa ṭhat zia, Bawipa ṭhat zia. Chim le phuan ka duh Bawipa ṭhat zia. Laksawng sung bik cu Bawi Jesuh ka khamtu vancung in pek ding dang a um ti lo. Amah cu ka lawmhnak dinnak le luatnak ka dawtnak le a thuk bik ka teinak. Mah hi ka tlei ka ruahchannak Jesuh lawng. ca, keimah ca ka chungah ummi Khrih thawngin. Chan cu a mui hmanhseh kei a ka hlaw lo. Ka pawngte ah ka khamtu a um lai. Ka ṭuan chin lai, der caan le lunglam caan ah. Ka herh caan ah aa chawnhnak cu a lam. Mah hi ka tlei, ka tuukhal nih a ka ven lai. A thupi nelrawn chungah ka hruai lai. Aw muinak ka tei cang, teitu ka si ve lai ka chungah ummi Khrih thawngin. Ṭhi ding um lo, ka thei ngaihthiam ka si cang. A man pe ka si cang. Jesuh a tuar, keimah ngaihthiamnak ding ca thawter a si, thlan teinak ding ca. Mah hi ka tlei, ka sualnak tei a si cang. Atu in zungzal Jesuh ka bawi. O thir chikchin a cha, hla ka sa, ka luat cang ka chungah ummi Khrih thawngin. Ka ngeimi thaw he Jesuh hnu zul ka duh. Vancung inn ah kan kalpi lai ti. Nikhat hnu ni khat ka zum ah tharchuah lai. Lunglawmhnak he Bawi ṭhutdan phak hlan ah. Mah hi ka tlei, ka ruahchannak Jesuh lawng. Sunparnak vialte cu amah ta. Vawlei caan a dongh tikah a zungzal ka sa lai ka chungah ummi Khrih thawngin. Mah hi ka tlei, ka ruahchannak Jesuh lawng. Sunparnak vialte cu amah ta. Vawlei caan a dongh tikah a zungzal ka sa lai ka chungah ummi Khrih thawngin. Vawlei caan a dongh tikah a zungzal ka sa lai ka chungah ummi Khrih thawngin. Ka chungah ummi Khrih thawngin. Ka chungah ummi Khrih thawngin. Ka. Vialte hna siseh kan member pawl state dang i ummi hna ruah lo ruah lo a hung tlung in an um sual i tuchun ah hika hmunhma nan rat sual ahcun zaangfahnak tein kan dirpiak ta u law payback nakin lawmhpinak kan van tuah ta hna lai. Eh, tuchun hi kan van um rua lo. Si zei comment si ah dang ah kan van kal ṭhan lai i hmaizarh zarhteni hi general meeting pi a si. Zarhteni thla ni 20 general meeting a si caah cucu a kai khomi vialte nih pel lo tein kai khawhnak ca dingah cucu chim ṭhan ka van duh ṭhan rih. Ka hin tuchun caan ah hika i a dawhmi te hin hmuh ko la hi hi pangpar te nih hin tampi hika zoh van dawhter i hi thil hi aho dah tuah kan ti si ahcun Pi Sem Yang nih a chuah cam tuak Pathian thawng ka phan tiah lawmhnak a van chimnak a si. Culawng si loin Pu Duh Cem le Pi Duh Khun nih Duh Khun a fapa Sang Hmun Thawng chuahcam tuak lawmhnak ca dingah tiah hi thil an van tuahmi si. Lawmhnak tampi kan nei. Bawipa tu nih nun khuasaunak chansaunak pe hna selaw kungvui chuahcam tuak zong damnak lawmhnak te he fakter hna seh ti kha chim kan van duh ṭhanmi cu si. Tuchun caan ah Pathian kan thangṭhat khawhnak ca dingah retheimi vialte hna ringawn lei in siseh, AV lei in siseh, ṭuanvo neimi vialte hna le hika caan hmangtu ding vialte hna nan cung zongah lawmhnak tampi kan nei ko ti kha chim ṭhan kan van duhmi cu si. Cucu lawmhnak bia kan chim lawngah si loin lawmhnak kan ton cuahmah lio lawngah si loin ngaihchiatnak zong a van phaw ve ṭhan. Pi Sui Thluai Sui Kai nu i chuahpi a ṭa. Pu Cung Khua Lian nih Cung Khua Lian kum 58 nih Saikhua mual kan liam tak. Khrihfabu min in topinak zong kan neih hna i Khrihfabu nih na ngaihchiatnak kha kan hrawmpi ko hna ti zong kha hika zawn ten chim ta kan van duh ṭhanmi cu si. Bible ca zuar cuahmah liomi um a dih dengmang cang. Bible i duh paoh hmuh khawh ti lo caah atu um lio te ah tlawmte lawng a tang. Cucu cawk khawh ṭhan a si le ukkhat ah fangkul te a si. Cawk duhmi paoh nih NZB sinah hlathlai khawh a si ti kha ka zawn ah hin chim ta kan van duhmi cu si. Bible ca ka van rel lai. Bible ca kan van rel lai i kan za tein pumhnak kan neih hna lai i zaangfahnak tein kan za tein dir kho kan dir ta hna lai. Phungthluk bia a ngan 14 a hme 34 salai. Miphun a lianngantertu cu dinnak a si. Sualnak cu zei miphun paoh caah ningzahnak a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih suahnak kan pekpiak ko seh. Tuchun caan ah hika mi vialte hi pakhatnak bik ah Pathian sin lawmhnak bia kan chim hna lai. Pahnihnak ah mi chambau kan sinak, Pathian thinlung ah mi tlamtling lo kan sinak vialte, kan sual palhnak vialte kan phuang hna lai. Na pum hrimhrim kan ai ap lai. Tuchun caan ka kan ratmi he lawng kan kir sual nak hnga lo Pathian kut thiang ah na pum kha kan ap hna lai. Kan zaten mah sir ding ciam thla kan cam hna lai. Thlacam hna sih. Hallelujah. Hallelujah. Anung kan Pathian Bawipa na cungah kai lawm. Na min thiang kan thangṭhat. Kan Pathian, oh ka Pa, lam na kan hruai, na kan dawt, na kan zaangfah ruangah kan Pathian tuchun caan hna kan phak khawhnak a si. Bawipa kan i lawm, na min thiang hlawt in um ko seh. Sunparnak le ngannak vialte Bawipa na ta si ko seh. Na kan dawt, na kan zaangfahnak ah Bawipa lawmhnak bia kan chim. Aw kan Pathian, ka Pa, nihin ah caan ṭha na kan pek, caan sunglawi na kan pek. Bawipa, kan nunnak thil ṭha in khahter ko. Ka Pa, na min thiang thangṭhat in um ko seh. Hallelujah kan Pathian kan i lawm tuk kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Nangmah thangṭhat kho ding caan ṭha na kan pek i nangmah bia kho ding caan ṭha na kan pek mi Bawipa lawmhnak bia kan chim. Kan caan hmannak vialte zongah Satan pa rianṭuannak kan deih piak ṭhan dih law daihnak hnangamnak lawmhnak te kan dih khawh nakhnga na kut thiang ah chaan ṭhan buin Khamhtu Jesuh min pakhat lawng bochan in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian no. Caah a dawtnak thawngin vailamtah kanmah a thi. A vel thawngin kanmah caah kan sualnak kha vailamtah ah kan teipiak. A dawtnak a sunglawi tuk, a dawtnak lawng tein a si. Cu si caah na dawtnak chungah timi thangṭhatnak hla sa ding kan sawm hna. sualnak le palhnak vialte cu misual thanak vailamtah cungah kan ca nun na pek, kan ca nun na pek, Jesuh Khrih. A thi sualnak. Hleihluat in caan a pe i praise worship a kan hruaitu le hla a kan cawnpiaktu le hla ṭha hla dawh na sakpiaktu nan cung lawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih pumpak nan herh ning cio in thluachuahnak lam hruai ko hna seh. Chakholhnak caan salai i chakholh lio ah hlasatu ding kha Bawi Khrih min in kan sawm. Kan Kawlmi sui ngun chawva vialte hna hi kan nunnak ca kan herh bik kan si lo. Thluachuah ngan bik le sang bik ah kan rel tawnmi sui ngun chawva hna le rumnak nakin a sunglawi deuhmi cu ngandamnak a si. Bawipa pekmi ngandamnak thluachuah sung hi chaw le va in cawk khawh an si lo. Kan tonmi zawtfahnak le damlonak hna hi damnak thluachuah sunglawitertu an si. A lak in pekmi kan nunnak cu sullam ngei buin kan dam chungah hin Jesuh caah kan nunnak hmang ve u sih. Kan it i zinglei kan thawh khawh hna hi kan Bawipa dawtnak le ṭhatnak an si. Chambau loin kan ei kan din khawh hna hi Bawipa sin in rami thluachuahnak si caah a sunglawi tukmi ngandamnak a si. Bawipa pekmi ngandamnak thluachuah sung hi chaw le va in cawk khawh an si lo. Kan tonmi zawtfahnak le damlonak hna hi damnak thluachuah sunglawitertu an si. Zeimaw nih in ṭha le lo ṭha zong khi ngei hmanhseh ngandam mi si lo cun a ngeihmi chawhlaw vialte hna zong nih hin na ngamter lo ca Ṭahnak men an si, lunglawm bik ding cu dam in kan um hi a si. Bawipa pekmi ngandamnak thluachuah sung hi cawk khawh an si lo. Kan tonmi zawtfahnak le damlonak hna hi damnak thluachuah sunlawitertu an si ee. A in pekmi kan nunnak cu sullam ngei buin kan dam chungah hin Jesuh caah kan nunnak hmang ve usih. Kan dam chungah hin Jesuh caah kan nunnak hmang ve usih. Bawipa thluachuah pek seh. Bawipa thangṭhat tuah u, a ngan bik Pathian kan mi khamnak caah. in kan caan kan van peh hna lai. I a dih tikah khan Bawipa thlacamnak in kan peh hna lai. Kan rel dingmi cu Deuteronomy a ngan pakhat a hme pakua in 18 tiang kha a si lai. Kan hmuh hna ahcun relṭi hna u sih. Khi caan ah keimah nih nannih cu keimah lawng nih cun ka ti kho ti hna lo. Bawipa nan Pathian nih an karhter cang hna i zohhmanh, nihin cu nan tam ning ah van arfi zat khi nan si cang. Bawipa nan pupa hna Pathian nih cun atu nakin a let thongkhat in in karhter hna seh law thluachuah in pe hna seh. Bia aan kam hna bang khan zeitindah nan nannih nan thilrit le nan phunzainak cu ka phorh khawh lai. Mifim le hngalhthiamnak a ngeimi le ningcang hngalmi kha nan phun ning cio in thim hna u law nan lu ah ka ser hna lai, tiah ka rak in ti hna. Cun nannih nih nan chimmi cu kan caah a ṭha ko tiah nan leh. Cucaah nan phun cio in lu hna cu mifim le ningcang hngalmi hna cu ka lak hna i nannih chungah lu ah ka chiah hna. A thongthong hotu hna le a zaza hotu le 50 pawl hotu hna le pahra pawl hotu hna le nan phun hna chungin biaceihtu hna cu an si. Cun khi caan ah nan bia ceihtu hna cu nan unau hna an karlak i bia cu ngaihpiak hna u law, mipa le a unau karah siseh, ramdang mi amah he a ummi he karlak ah siseh, ding tein bia nan ceih lai. Biaceih tikah duhdan nan ngei lai lo. Mihme siseh, mingan siseh, aa tluk in nan ngaihpiak hna lai. Minung hmai kha nan ṭih lai lo, zeitintiah biakhiahnak cu Pathian ta a si. Cun nan ca i a har tukmi bia cu ka sinah nan ratpi lai, keimah nih khi ka lai i tiah nawl ka pek hna. Cu khi caan ah nan tuah awk hnga thil vialte kongah nawl kan pek hna, a ti. Bawipa thlacamnak in pe hna u sih. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal cungah um ko seh. Amen. Caan ṭha petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin chun a kik ngaingai ngakchia a neimi hna cu van chuah lang a har ngaingai i nihin chun kan nikhua cu ka zoh le vok sahang ka ngai natin van chuah tak a kik tuk i van i din sual ding phun khin um le cu chungah hi vialte Bawipa ṭihzahnak in amah thangṭhat ding nan ratmi cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ta ka duh. I kan hnu kan cawnmi kha a hlei in abortion kong a si i kan nih zumtu hna nih zeitindah hi nunnak hi tikdah ai thawk cu nunnak a neimi paohpaoh cu minung tling sinak a ngeimi an si caah timi kha kan zohmi si caah Pathian bantukin Pathian ai ah biakhiahnak tuah loin naute nupa chung ummi kha minung tling an sinak kha kan hon chim mi si le kan hnu zarh ka chim lai ka natein ka caan kha a sau pah ca ka hon chim lomi cu hi nau thahnak nih hin a hlei in Asia ram hna cu tampi a hnursuan hna. Zeiruangah tahchunhnak ka Tuluk in van lau sila Tuluk cu tuan deuh zong ka rak chim cang bantuk khan nau pakhat lawng neih khawh timi policy an rak neih tikah Cu lio ah cun nau neih ah khan le nu nakin pa kha a hlei in Asian lei hi minchawng kan mah Laimi zongah minchawng kan ti. Fater hi cu pa seh ti duh deuhmi lawngte kan si bantuk hin Asian lei kan rak ratpi mi si kaw pakhatnak paoh hi pa si duh caah hin nu a si an fian ahhin cun naute ka thah lengmang a si. Kha tikah pa lawngte deuh kha chuah si tikah nu le pa kha tam tuk ai dang cang ti si. Le pa nih khan nupi ṭhit dingmi kha an hmuh kho ti lo i ramdang ah an kal i te khan nupi an kawl. Zeiruangah kha abortion an tuah tikah sex selective abortion ti an ti i nu si ahcun tam tam u kha thah deuh kha an tong i pa tu kha neih deuh kha an i timh tikah bantuk India ram te pawl hna zong khi cu thotho cun si. A hlei in tuchan ah ultrasound van um hnu le bang ahcun naute kha an chuah hlan in nu maw pa maw ti kha theih cia si tikah kha bantuk kha a si. Thil fihnung thil dik lo ngaingai kha a cangmi kha kannih zumtu nih cun a doh zong kan doh awk si. Kanmah hrim nih kan tuah lo ding a si pinah a doh zong kan doh awk si. Mah te ai chim kho lomi kha bantuk naute caah kannih cu chimtu dingah Bawipa nih ṭuanvo pekmi hrimhrim zong kan si ti kha kan hnu i kan chimmi kha si. Le tuchun ah hin pahnih te lawng chim ta ka duhmi um, sorry si. Tuchun i kan chim dingmi cu America ah hin tu hi state pahlei khat ah an on cang i cu hlan ah khan cun Oregon le Washington pin le Seattle lei lawnglawng ah khan rak onhmi si. Mah cucu zeidah a si ti si ahcun a dawhnak in biafang an hman i dying with dignity ti khi si. Phundang chim ahcun kan thih ning zong hi kan i thim khawh a hau timi idea khi si. Le mah cucu zeidah a si ti tahchunhnak hi pa tuanbia hi tlawmpal te van chim ta ning law, sorry, hi tuanbia ka van luh hlan ah hi kanmah zong nih kan hun ton cuahmah mi kan Khrihfabu hmanh ah kan tonmi a um. Cucu ka hun chim lai i sizung an um tikah a hlei in fahnak fakpi in ing i a nun dingmi khi ai fiang lo ngai. A thih ding lawng khi a tang ko. Sihmanhsehlaw ventilator an pek tikah, kan pek hna tikah an thi fawn lo, an nung fawn. Kha tikah a zohkhenhtu ca zong a har ngai. Le kha bantuk dirhmun zawn ah khan atu kong i ka chimmi hi si. Kha bantuk zawn ah khan mi zei paoh nih hin kha bantuk i vei ah fak tuk i tuar bu i nunnak cha khan cun thih kha i thim khawh seh timi kha an chuahpimi si. Ho paoh nih thih kha thim khawh siseh, hong vei ah nunnak ka pe ti hlah u, hong ka thlop hlah u ti kha ti khawh si. Le kha bantuk sizung i fahnak kan tuar lio ah khan cun biakhiahnak dik zong kan tuah kho tawn lo. Doctor te nih kha hihi si kan pe ti lai maw, vei lo oxygen kan phawi piak lai maw ti bantuk biahalnak kan tuah tikah kanmah Khrihfabu chung zong ka ton i tutiang zong a nung i kan rak tonmi ka kan pastor te kan rak kal chungkhar an si. A pa zong nih a zoh tikah a vei ah ka fa hi phawi piak ding si ko a ti, a nung fawn ding si ve a nun si tuar tuk kan tuar tuk tiah an rak ti. Pastor te nih kan i ceih i si lo, a nunnak um chung paoh cu Bawipa kut chungah chia ko su tiah kan rak ti. Atu cun a nung a dam. Kha ka rak i phawi si law a thi zong thi thai men kho. Le kha bantuk kan ton lio cun kan khuaruahnak zong a dik cak kho lo. Kha tikah biakhiahnak hman tuah a har ngai. Keimah khuapa te a rak kan thih takmi zong kha sizung um lio ah kawi cung le kawi he nih an rak ka len i sizung um lio ah ka rak timi hna cu fak tung ka tuar lio sa ka rak timi hna cu memory hloh khawhnak khi um hnga maw ti bia biahalnak ka rak tuah kai theih ko. Ruangah ka tonmi fah tuk caah hin philh khawhnak khi um seh law atu ka tonmi hi ka nunnak ah a cang bal timi hrimhrim khi philh khawhnak khi um hnga maw ti khi biahalnak ka rak tuah bal hna. Na ka hei chim duhmi cu kanmah zong kan ton cuahmah, atu zong hin kan nei cuahmah. Le hi pa tuanbia te chim ta ka duh. Hi pa hi US ah case a lar ngaimi si. Dax Coward timi si. Amah hi football zong ai celhmi si. Tlanval sin kum 20 le kum li si lio ah hin an pa fa in propane gas nih a puah hnawh hna. A puah hnawh i pa cu thi, amah hi cheu thum cheu hnih hi meihma tuar, a mit a caw, a kal kho lo, a kut vialte a cawlcang kho lo. Sizung ah an chiah. Sizung ah an chiah i kha lio ah khan cun thongkhat zakua le 70 le kum thum kum li hi kum hnih chung sizung ah um i cu ahcun amah nih cun si na ka thlop hlah u law thihnak tu hong ka pe tin thi ko ning ti kha sibawi te kha nawl pek hna. Sibawi te nih an duh ve lo. Te ruangah sibawi te simi paohpaoh cun Hippocratic Oath timi biakamnak an tuahmi cu zeitik hmanh ah an minung kha an chanh khawh hna nak paoh kha chanh i timh si. Sibawi te nih thah le thihter kha anmah hrimhrim ah ethic, anmah sibawi ethic ah a ngah lomi si. Kha tikah thihter an siang lo. an thlopbul. Amah nih khan a fahnak kha in tuk. Kha lio khan painkiller pain lei a fahnak damternak zong kha a rak um tuk rua lo. Asinain um tuk um ko zong an rak pek bia lo dek khi si. Kha kum hnih chung fak taktak in a tuar i khakha atu cu kha khati a si bu te khan ca a cawng pah i lawyer a si. A si tikah biatak tein kha bantuk patient a zawmi hna dirhmun in kan pum cungah hin zeitindah doctor te nih na kan na kan thlop awk a si, thlop kan duh lo ti zong chimnak nawl kan neih a hau timi kha biatak tein a aupi mi pa a cang. Kha tikah sizung an phak tikah amah nih ṭha tein sibawi nih hihi na dirhmun si, hi si kan in thlop khawh, hi si kan in pek khawh timi kha chim u sih law a donghnak biakhiahnak cu sibawi kut cungah si loin amah mizaw kut cungah hin um seh law mizaw pa nih ah ka nun ai ṭhu ti lo hong ka thlopbul ti hlah u thi ko ning ti a ti ah khan cun makha nawl kha pek siseh timi kha biatak tein aupi mi si. Le hihi ethicist pawl, ethic lei biaruattu pawl, philosopher pawl cucun anmah policy lei zong ha van in pehtlai cang tikah khan policy lei zong in zoh si tikah cun biaknak mit zong in zoh a hau. A lam kip khin cuan a hau. Le kha khapa kha an hnu zongah biachimnak a tuah i Pacific Lutheran University ah interview zong an tuah i kha hnu ah khan cun a kal kho cang. A kal cun a mit cu caw, atu cu a thi cang mu, mit cu caw, a cawlcang kho lo. Le amah tu nih cun ka nunnak kha sullam ngei ṭhan ti kha hnu ah cun tehte a khan ṭhan. Sihmanhsehlaw a ti peng rihmi cu cu bu zongah ka nunnak kha sullam ngei ko a ti ko bu zongah kha lio ka dirhmun kha cu kir ṭhan ning law kha kum hnih chung fahnak ka tuarmi vialte kha tuar in atu ah mitcaw thai ding le hi dirhmun in dir ning cu i thei ko ning law ti kha lio ah khan thih kai thim thotho lai. Asiloah ka sibawipa kha hong ka hong ka kuh ti hlah, hong ka thlop ti hlah, si hong ka pe ti hlah tiah kai thim thotho hnga ti khi a kalpi pengmi cu si. Le khatlei ka mak cuti kan ti i sibawi te nih thlop ding kha thlop loin a zawmi nih thi ai thim ko ahcun kha ai thimnak kha a duh ning in titer si ko si si ahcun sibawi te lei kam in Kam ah khati kan ti tikah a zaw mi a von dam kho ko dingmi zong kha nan theih bantukin sizung um ca man fa tuk tikah kha vialte chaw le va dih ding nak cha cun thih cu a man a din deuh caah khan thlop khawh ko dingmi zong kha thazaang chuah lem ti loin aw amah pei ma thih ai thim cu tiah thlah sual kha fawi ve te cang. Kha tak mi tampi thih khawh a si. Le khakha si caah khan tam khi debate zong an tuah lengmang mi si. Le phun hnih min biafang ka chim lai pakhatnak cu physician assisted suicide ti si. Sibawi te nih bawmhnak pek buin mah le mah i thah ti khi si ko. Khanu khapa nih cucu a sullam zeidah a si ti si ahcun sorry si ka vei melo khi ka van palh sual i zeidah a si ti ahcun Kha bantuk nun a duh ti lomi ka nun zongah santlai ti hnga hme maw ti ai ruatmi pawl kha sibawi nih drug mu si kha mah le mah thahnak si kha pek in kha si kha din in an chim ning tein din i thih kha si ko. Cu mah le mah thah phun khat kha si ve. Sihmanhsehlaw sibawi te kha kha hi a cung deuh physician assisted suicide PAS timi ahcun sibawi te kha si pe tu lawng an cang i mah le mah i thatmi kha mah mizaw kha si. Cucu kha atu ka van chimmi ka si. A pahnihnak tu hi euthanasia ti si i a van i khat dengmang te ai khat lomi cu hi euthanasia timi ah hin phun li phun nga hrawng ummi pakhatnak cu voluntary active euthanasia ti si. Amah mizaw hrimhrim nih khan silo thih si hong ka chun cang ko ka nun hi sullam ngei ti lo tiah a ti caah khan sibawi hrimhrim nih khan thih si a chunh. Kha sibawi hrimhrim kha mithattu dirhmun ah a tla. Cucun amah mizaw duhnak te kha zulh ve. A pahnihnak cu non-voluntary ti si i mizaw nih khan zeihmanh a chim kho ti lo. A chim khawh ti lo tikah sibawi nih thihsi a pek law asiloah a ventilator kha a phawi piak law takan a thihter. A pathumnak cu mizaw mi nih khan thih a duh rih lo natein Atu ka chimmi thil man le si man le kha zohkhenhnak man vialte ruah ah amah mizaw duh lo bakin involuntary timi thah khawh ka si. A palinak he Laimi zong nih kan ton pengmi le kan ton cuahmahmi kan hon ton lai dingmi passive euthanasia timi cu atu ka chim bantukin withholding treatment ti si sibawi te nih khan hong ka thlop ti duh hlah te hin thi cang ko ning timi khi a si. Le kha pali kha zeitindah zumtu nih kan cuan awk a si. Le kei ka dirhmun in ka chim si ahcun nunnak hi Bawipa nih a kan pekmi si caah hin a lak zong hi amah nih a lak awk a si. Kanmah nih cu tikah ka thi lai, kha tikah ka thi lai tiah cutin thi cang ko ning tiah biakhiahnak kan tuah awk si lo tiah ka ruah. Cucu chungkhar le pumpak cio nunnak ah um dingmi si. Cun hika zawn ah hin vei a ummi cu durable power of attorney ti si le cu durable power of attorney cu sizung i mah tein biakhiak kho na si ti lo hnu ah khin aho nih dah na nunnak kong ah bia an khiahpiak khawh lai timi a um. Nih khan nangmah tein cutin si rak ka pe u hong ka thop bu hong ka thop u hong ka thop ti hlah u ti khawhnak nawl na neih ti lo hnu coma na um hnu ah khan kha sibawi nih khan sorry kha na sihni nih khan nangmah ai ah biakhiahnak a tuah lai. Kha bantuk zong kha ai tuahmi an um. Cun asiloah kanmah chungah hin nangmah chungah na zumhmi pakhatkhat nih khan mah tein biakhiak kho lo dirhmun ka dir tikah nangmah nih bia na rak khiah lai ti kha nun lio tein chimh cia kan hau. Le Laimi hi keimah thawk in mu keimah zong ka si ve. Kan daithlan ngaimi cu ruah lo pi a thi kho peng ka si nain ka thih tikah wills ti an timi mu estate ti an timi ka thih tikah ka ro hi mah rak co seh ti pawl zong pakhat hmanh kan i chiah hna lo tu he. Tihin ka ruak rak tuah siseh cun inn ah thi inn ah thi ning ti bantuk pawl zong pakhat hmanh kan i tuah hna lo tikah kha bantuk kha hika zawn ram ummi thil sining a theimi cun an i tuah cia dih an nun lio te ah. Le sa thleng nih chim le ka chingchiah peng cu Kawlram a tlun lai ah hin kan nu ko le kha ka tun ah hin a thi kho ko si caah hihi ka number si hi ti ka chim viar ti le kan nu nih ka ai ziak lo ngai ti sihmanhsehlaw mah kha a hmaan mi si. Ho paoh kha a thi kho colh peng kan si caah khan kan bank khong te pawl zong kha i share ka thih sual ahcun hi ka sining vialte si ti kha kan chungkhar maw kan neihniam kan nupi kan pasal maw kan fale kha minung pakhat kha cu theihter peng kan hau. Cucun a hleice tein atu ka chimmi cu na thihnak na nunnak ri kongah nangmah tein biakhiahnak na tuah khawh lo tikah aho nih dah nangmah ai ah sibawi te nih biakhiahnak an pek lai timi kha kan neih hrimhrim haumi si. Sihmanhsehlaw zumtu dirhmun in tuhnu ka van chim duh cemmi cu thih cu hopo nih hlan lio cun biahalnak an tuah hna cu tu zong in hal tuah hna sih law zeitin dah thih na duh ti khi in hal hna ning law a tampi nih nan chim dingmi cu kum 70 le kum 5 hrawng van si i kan ṭhawn pah ngai lio hrawng hrang ah khin ruah lo piin siloah fahnak pakhat hmanh tuah lo thih khi kan i thim viar ko lai. Sihmanhsehlaw mah kha kan nunnak ah a si lo kho men mi zeimaw cu takhan thih thih van ṭhat le thih van chiat timi biafang hmang ta ning lo mu. Thih van ṭhat le thih van chiat timi biafang van hmang ta ning lo. Thih van chiat tiah kan hei ruah dingmi pawl cu fak ngai i tuar i a fah minung hi anmah Mirang biazai ṭialtu pa pakhat nih timi cu ahohmanh nih hin kan zawt taktak lo ahcun kan thei kho lo tiah a ti le kha hi hika hika Dax team pa zong nih hin kha kum hnih chung meihma a tuarmi a fah ning kha cu a zeitim hmanh in kha kum hnih kha kha dirhmun ka dir ṭhan ning law thi hi kai thim peng ko lo tiah timi kha kha kum hnih lio i ka tuarmi fahnak kha dah ngai ka dam lio ah hi tluk hin fahnak hi tuar khawh a si ti hi ka rak ruat kho bak lo tiah a ti. Ka tuar ceu hnu lawng ka fian caah hin thih kha ka rak duh deuh ko tiah khan a hei ti caah khan ka chim duhmi cu mi zei paoh nih hin fahnak tuar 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 i cu hnu i thih kha hohmanh nih kan duh lo kan duh lo. Fahnak he a kal ning ahcun ho paoh nih hrial kan duh dih. Zadam zaangdam te na thadam te thih kha kan duh dih. Sihmanhsehlaw maw cu salo kho men salo kho men. Cucaah kha bantukin sizung ah hi oxygen pek chom hau in maw dirhmun kan dir tikah sibawi te nih biakhiahnak a kan hal te tikah khin keimah cu sining law sibawipa a nun pung chung paoh cu rak kan zohpiak ko ti kai thim peng lai. Zeiruangah Pathian nih nunnak hi a kan pekmi si i kan thih ni zong hi amah nih ri khiahmi si ko caah hin kanmah nih ah treatment pe ti hlah ti bantuk phawi piak cang ko ti bantuk kha cu kan ti awk si lo tiah ka ruah. Phundang chim ahcun kanmah nih Pathian nih ri khiahmi kha amah nunnak a thaw kha Bawipa nih a lak dingmi a si ko caah khan zumtu dirhmun cun kha bantuk hika zawn ah state pahhlei khat ah ngah cang ka ti kha mu. Kanmah Indiana cu ai tel rih lo. Oregon ti bantuk, California ti bantuk, tu Seattle, Washington ti bantuk pawl ah khan a ngah cang. Zalong tein sibawi nih thihnak si kha pek hi ka ti thih kha a ngah cang. Sihmanhsehlaw kan nih zumtu nih cun mah kha sibawi te he kan i ton tik zongah a si khawh chungin rak kan thlop piak ko, a nun chung rak kan thlop piak ko ti kha kan ti dingah kan mah cun ka ruah. Sihmanhsehlaw khalei zongah kan tampi khi factors tampi um kho rih kha kha ruah chih bu tein mu kha kha kan nih cun kan ti awk si tiah ka ruat i Sihmanhsehlaw tu ahcun tahchunhnak vawleicung ram ah sibawi nih bawmhmi khati mah te thahnak a on hmasat bikmi hi Netherlands an si. Cun euthanasia kan timi sibawi nih mi mi atu bantuk i ka chimmi pahnihnak mi va thah khawh kha Netherlands ah hin an on. An on i criteria pawl cu tampi neih ve hmete mu. A nung ti lo ding ti ai fiangmi cu bantuk cu bantuk si timi ti criteria cu ṭha tein neih ve ko dahkaw. Sihmanhsehlaw a hnu hlathlainak tu umpa nih timi cu kha bantuk i sibawi te kut cung in thihnak nawl pekmi pawl kha a hnu ahcun report ṭha te tuah ti lomi a tam tuk ti an ti. A thimi kha zeitindah a thih setset, zei ruangah dah khati khan thah setset timi hi report pek lomi tam tuk cang ti si. Le tuan ka chim bantuk khan a dih dingmi phaisa an tuak tikah thih kha a man a den deuh caah khan voi tampi cu doctor te nih an tuah khawh ko dingmi zong kha tuah lem loin a nun zong ai ṭhu lo hi ni cu tiah treatment pe ti lem loin Pathian caah a dir kho chin lengmang mi kan si nakhnga thla kan cam hna lai. Kan Khrihfabu ca zongah cu hlan na cam lengmangmi van peh rih ko. A bik in peknak kong ah tuchun ah kan pastor zong nih peknak phunli timi a kan chimh lai. Peknak lei ah kan ṭhawn nakhnga kum thong hnih le kum 23 ah ting 30 le ting li hika Khrihfabu ah kan pek. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan ram harsatnak caah kan hnu zarh zong ka chim cang. Ting sarih le cheu kan pek. Hihi kanmah ti khawhnak si loin Bawipa thluachuah a si. Tukum zong thluachuah kan hmuh chin lengmang nakhnga thla kan cam lai. Amen. Cun kan a zaw fakmi tete kan thinlung i a chuakmi a dangdang kha cu kanmah le kan serem ning cio thla kan cam lai i kan dihlak a dir kho paoh kan dir lai i thlacamnak hla kan sak dih hnuah kan dihlak in thla kan cam lai i keimah nih donghnak ka tuah te lai. Kan i thlacamnak kan ngeihpiak Bawipa, Amen. Hallelujah kan Pathian a kan dawtu na min thangṭhat in um zungzal ko seh. Hallelujah kan Pathian na hmaika i kan kunnak ah hin ka Pa kan sualnak kan palhnak kan tlamtlin lonak kan ngaithiam ko tiah zaangfah kan nawl ko. Fapa Jesuh thisen in na kan ngaihthiam cang caah kan i lawm na min thangṭhat ko seh. Hallelujah kan Pathian na velngeihnak le na zaangfahnak in Thiang Thlarau bawmhnak kan sawm i Pa lungthin a hngaltu le miphun vialte a neitu Pa sinak a langhter khotu Thiang Thlarau bawmhnak kan sawm. Nihin ah bik in kan ram le kan miphun ca thla kan cam. Kan ram le kan miphun cu kum thong nih le kum 21 February ni khat in thok in hleicen harnak tangah kan lut i kan Pathian ka Pa awlokchong vansannak tampi ah kan lut i minung a thong in kan thi cang i kan ralkap hna vialte zong tampi an thi i hliamtuar in maw ka pa pum tlamtling lo ai chuahmi hna tampi an um. Kan mipi hna maw kan Pathian harnak awlokchon vansannak tangah um i ralzam dirhmun in IDP in siseh refugee in siseh kalkip hmun kip ah a phanmi maw ka pa thong a sang kan phan. Kan ramri kan innpa hna Malaysia, Thailand le India ram hna zongah maw ka pa a thongthong in kan phan i kan Pathian kan khua le kan ram zong a rawkmi a tam ko. Kan inn kan lo hna a rawkmi tam ko. Taksa thinlung thlarau in damnak kan herh saling te si ka pa. Nangmah kut thiang ah kan ap i ka pa nihin ah hin hi ralhrang kan dohnak vialte zongah hin kan telpi ṭhan law teinak a ngeitu nangmah na sinak kha a thar in kan hrawm ṭhan rih ko tiah thla kan cam. Na bia kam bantukin na kan hrawm hrimhrim lai ti zong hi kan zumh i kan i lawm ko na min kan in thangṭhat. Nihin ah lamkip in maw ka pa hi ralhrang kan dohnak ah nangmah van i phuang law kan Kawlram ah kan Lairam ah uknak ṭha kan hmuh i uktu ṭha zong kan hmuh zau nakhnga na kut thiang kan ap ṭhan a si. Hallelujah kan Pathian American ram ca zong ah hin thla kan cam. Na fale hna hi ram hi na dawt hna i kum 200 kum 300 chung an tuanbia zoh tikah nangmah nih na telpi hna ti kan hmuh. Hmanhsehlaw nihin ni thil sining taktak kan zoh tikah nangmah cu hnulei ah an chitmi hi an tam chin lengmang ti a fiang tuk. Nangmah biatak kha kaltak in maw ka pa a ping a pang a zulmi tam tuk an um cang. Kan Pathian ka Pa cu lakah cun khua kan saknak a si. Hruaitu hna vialte nangmah nih an thinlung ah bia chim ṭhan law kan ram uktu hna vialte zong hi an thinlung ah bia chim ṭhan law an sining rih ko tiah thla kan campiak hna i Jesuh min thluachuah kan pek hna. Hallelujah kan Pathian CBC USA ca zong ah thla kan cam. Hi ka hmun le hma hin ka maw ka pa na rak kan hruai i na rak kan umpi i nangmah cu hong ka philh hlah u tiah mi thinlung ah maw ka pa rian na rak ṭuan caah nihin ah cun khua kip hmun kip ah hin CBC USA ram zong Khrihfabu 110 reng lo nangmah nih na kan fun cang i kan i lawm. Kan Pathian ka Pa kan hruaitu kan General Secretary thokin kan hruaitu upa hna vialte le ai telmi chungtel pakhat cio thong 30 le thong nga reng lo chungtel hna vialte kan nunnak na kut ah kan ap i hi Khrihfabu hna hi hi bupi hna hi ka Pa nangmah min sunparnak tu ah kan hmang ṭhan law nangmah velngeihnak zaangfahnak khuaruahhar i a langhtertu ah kan hmang ṭhan rih ko tiah thla kan cam. Hallelujah kan Pathian. Cu lakah cun hi Khrihfabu zong kan i tel ve. Hi Khrihfabu zong hi kum 20 le kum thum chung lam na kan hruai kan i lawm. Khrihfabu hruaitu hna chungtel hna pakhat cio nangmah kut ah kan ap hna. Taksa na dam lomi hna tampi kan um lio a si. Nangmah nih kan leng ṭhan law nangmah nih a thar in bia kan chim ṭhan rih ko. Na ruahchannak a thar in kan pe ṭhan rih ko. A thi lomi hna, mitthli ai ciami hna, ngaihchiami hna kan um cuahmah lio a si. Maw kan Pathian kan sining kan zeizong te van kan leng ṭhan law nangmah nih ka pa bia kan chim ṭhan rih ko, bia kan ruah rih ko tiah thla kan cam. Kan Pathian ka pa nangmah velngeihnak le zaangfahnak cungah hin a thar in maw ka pa na kan hmuhter tikah tuzing tiang zong ah hin maw ka pa zarhthiar tein lunglawmhnak a chimmi hna lakah hi pangpar te tiang zong in hin ka pa lunglawmhnak a chim thiammi ka nu kan nau hna an ummi hi kan i lawm tuk ee. Nu sem nunnak ah siseh maw ka pa sangbawi te nunnak ah siseh nangmah nih zohkhenh hna law thluachuah le sawm an hmuhnak cang ko seh. Nangmah sinah lawmhnak chim a thiammi kan sinak hi hi innchungkhar hna pahnih nih an langhtermi hi maw ka pa nangmah cohlanmi si zungzal seh law thluachuah le sawm an hmuhnak zongah cang hram ko seh. Nina ka Pathian ka pa hi Khrihfabu zong hi ka pa lamkip in na kan hruai i kan i lawm. Peknak lei zongah na kan hruai i kan i lawm. Nikum kum 2000 le kum 23 chung zongah nangmah nih peknak ah na kan umpi hi kan i lawm. Na min kan in thangṭhat. Cu bantuk in kum 2000 le kum 24 zongah pek chin lengmang nak thazaang kan pe rih. Maw kan Pathian kan nunnak in kan i pek hlei ah kan chawva in kan i pek hlei ah kan sining vialte in kan i pek chin lengmang nak hnga na kut thiang ah kan i ap ṭhan a si. Hallelujah kan Pathian nihin tuchun thengte zongah maw kan Pathian nangmah hmaika ah harsa a tongmi hna caah siseh cheuhra cheukhat in siseh a dangdang lawm thawh vialte zong na kut thiang ah kan ap ṭhan i kan Pathian ka Pa hi vialte zong hi petu hna nunnak hrimhrim ah bia a chimtu si ve i an pekmi hna zong hi maw kan Pathian nangmah min sunparnak le na pennak caah ṭhahnem santlai a si khawh nakhnga a thar hrimhrim in thluachuahnak kan pek piak ko. Kan Pathian ka Pa nihin i nangmah hmaika kan kunnak ah na thawngṭha na salpa nih chim lai ding zong hi nangmah lila nih Thiang Thlarau in chimpi ṭhan law a rami hna lamhlat lamnai a ngaimi hna a theimi hna kan dihlak caah hin khuaruahhar in thlarau lei hlawknak kan hmuhnak ah cang hram ko seh. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Kan van i tim lio ah Men Ministry hlaremh ding si. Pa le paoh hmai thla cun van i tel ding kan sawm hna. Kan Khrihfabu hlaremh a thiam cem men ministry si ding kan i zuam lai ti kan tukum hi kan biachahmi si. A men ministry ah hin deacon kan pa lawng tinak kha si lo. EC upa lawng ti zong si lo i pa paohpaoh kan i tel lai ti kha si. Le hmai thla cun hika hin kan pa le nih pa le hruainak tangah hin kan pa le kan thazaang langhter usih. Hika hin kan pa le zong nih ram le miphun ca zong an kan hruai cang kha choir zong ah langhter usih ti kha ka van sawm hna. Mithiang mitha mirum sifak thleidan loin ni ceu dawt tlantertu tertu zeizong vialte sertu Pathian a dawtnak le a vel ngeihnak Thank you. Baibal relṭi ding i mi cu lamkaltu pakua a ngan pakua a hme 20 in 25 tiang kha si lai i mah dih khan zapi thangṭhatnak hla dir bu in 348 kha kan sa te hna lai. Nan van hmuh khawh ahcun ruah bu tein relṭi hna u sih. Saul cu Damaskas khua i a ummi zultu hna sinah khan ni tlawmpal a caam. Pumhnak inn ah khan inn i cung loin a va kal i Jesuh cu Pathian Fapa a si tiah a chimh hna. A bia a theimi paoh cu an khuaruah a har i, "Hi pa hi Jerusalem khua i Bawi Jesuh min a komi paoh a that i hika zongah hin cu bantuk ṭhiamṭhiam in annih kha tlaih i tlangbawi upa hna sinah kalpi awkah a rami pa kha a si lo maw?" an ti. Sihmanhsehlaw Saul phungchimmi cu a ṭhawng chin lengmang i Jesuh cu Messiah a si tiah a chim khawhnak kha mi lung a fianter tuk caah Damaskas khua i a ummi Judah mi hna nih khan an let kho lo. Judah mi cu an i pum i Saul thahnak dingah khua an khang. Sihmanhsehlaw tuah an i timhmi kha a chimtu an rak um. Amah kha thah an duh caah cun chunzan in khua kutka kha an cawngh hna. Sihmanhsehlaw zankhat cu Saul kha a hawile nih khua kulhnak vampang a pemnak awng in lengah bawm in an thlak. Ṭhu loin kan zapi tein Pathian thangṭhatnak hla ka sa rih hna lai. Keimah thangbawi ka ningzak lo, amah rian ka ṭuan lo. Amah bia kha a ṭha bik ko, amah ka bochan lai. Vailamtahnak cungah a cheu ka hmu hmasa, ka lungre. thawngṭha chimnak caan si cang lai i ahohmanh zeidang khuaruat ti loin thawngṭha chimmi te bak kha focus in zaangfahnak te ngeih khawh piak rak kan zuam hram ko u. Zeicahtiah hi vialte minung kan rak ra hna i thawngṭha chim lio ah ṭha te ngeih lo cun kan lawi tikah lawng hi lawi ding kan si ko caah khan zaangfahnak tein lungtak te ngai hna usalaw thil dang thil dang vialte ka ruat lo tein dai tein um hna si ti kha chim ka duhmi cu si. Bawipa nih kan telpi atu tiang ca kan hman ah kan tluang kan lawm. Cu hlan caan hmangmi vialte nan cung zongah lawmhnak tampi kan nei ti kha cute cu chim ta ka van duhmi cu si. Thawng chimtu pa ca thla kan campiak ta lai. Hallelujah kan Pathian Bawipa na cungah kai lawm na min thiang thangṭhat in um ko seh. Na bia na hla phuang kho dingin hi na salpa caan ṭha na pek ca zong kai lawm na min thiang hlorh um ko seh. Bawipa kan Pathian hi na salpa hi nangmah nih a hmurka a thluak a thinlung na hman zungzal mi pa si bantukin tu chun caan zong Bawipa a phuan dingmi a rel dingmi ah nang nih ka pa telpi ṭhan rih law kan Pathian hmurka chuakmi thil nih hin hika ngaitu vialte le a theitu vialte kan nunnak ah kan fial lonak fiannak kan pe selaw kan pem lonak pemnak kan pe selaw tete cun hin salpa hi nangmah nih hmang chin lengmang ko tiah ca hrang thla ka campiak i Jesuh na min in ka pa thluachuahnak ka pe. O kan Pathian nangmah nih ka pa hnu amah ke vor in na dirkamh zungzal mi pa si bantukin atu caan zong nangmah nih dirkamh lai i nangmah rim na telpi lai ti kan zumh ca kan hna ngam ko. Bawipa kan Pathian hmang cuahmah ri law he kan Khrihfabu ca lawng hmanh ah si lo miphun ca tiang zongah nangmah nih ka pa suttung bantuk hmang chin lengmang ko. Khamtu Jesuh min in sinah lawmhnak he thla ka cam pa Pathian nung. Amen. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun ah hin i ruah ṭi hna si law tiah ka duhmi tlangtar cu peknak phun li ti khi si lai i cu he pehtlai in Baibal ca van rel ka duh. Rom ngan 12 hme pakhat. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahmi a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawi Lamkaltu a ngan pakul 35 pek lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmhnak a um deuh a rak ti. Cucu kan philh lo awk a si tiah a ti. Cathiang kan rel Bawipa thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuni caan ah hin thawngṭha bia kan kal colh lai i peknak phunli ti hi van langhter ta ka duh. Cu pek peknak phunli ah cun a pakhatnak peknak cu caan peknak a si. Tuan deuh ka chim cang kha caan peknak kong ka rak chim bal. Efesa ngan panga hlei nga hlei ruk ah zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein zoh hmanh u. Mihrut bantuk in um hlah u, mifim bantuk in um u. Atu kan nikhua he caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Nihin kan nikhua hi caan chia a si cang caah caan ṭha nan ngeihmi paohpaoh hi caan ṭha nan ngeihmi paohpaoh ṭha tein hman i zuam u ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Caan hi nunnak a si. Cucaah caan pek cu nunnak pek a si. Cucaah Khrih ca i ka nunnak ka pe na ti tikah na caan na pek khawh lo ahcun na nunnak na pe lo tinak si. Midang caah ka nunnak ka pe na ti ṭung in na caan na pek khawh ṭung lo ahcun Bawipa caan ah midang caan a pe lo tinak a si. Cucaah ka nunnak ka pe kan ti tikah khin an kan tlaih la le vailam an kan ta la la kan thah rua la ti khin maw khirum ro khi kan mitthlam ah cuang hlah seh. Na mitthlam bak ah cuang seh ti ka duhmi cu na caan te second pakhat minute pakhat te suimilam pakhat te nikhat te na pek tikah na nunnak Bawipa ca na pek a si ti hi chim ta ka duhmi si. Cucaah a pakhatnak i chim ka duhmi cu Pathian caah kan nunnak pe sih. Zeitindah kan nunnak kan pek ning cu kan langhter lai ti tiah cun kan caan peknak in kan langhter lai ti hi chim ka duhmi si. Pathian nih hin u le nau hna nangmah le keimah hi van le vawlei a ser i nikhat ni niruk ni tiang he Pathian nih zeizong vialte a ser dih i a donghnak niruknak ni ah zeiti minung a ser ti. Atu cu zeizong vialte kha ai re dih cang caah minung kan ser cang hna lai ti. Nangmah ser na rak si hlan, keimah ser ka rak si hlan ah hin Pathian nih kan herhmi vialte a kan pek dih. Kan umnak vawlei a kan serpiak ta, kan hmuh dingmi nika a kan serpiak ta, ruah a kan serpiak ta, thingkung a kan pek cia, thli vialte a kan serpiak ta, zeizong vialte nga a nungmi saram vialte kan ei kan dinmi zeizong vialte ready cikcek na kan serpiak dih i a dihlak in zeizong vialte a kan pek dih i cu hnu ah nangmah le keimah hi a kan ser i Pathian nih zeizong vialte a kan pek. Cu lawng cu si lo, tlak kha a lak i a ti, minung ah a ser i ti, nunnak thaw a chem a ti. A kan thaw pek zeiti a hung nung ti, a nungmi mi ah a hung cang a ti. Cucaah Pathian nih nihin i ka nunnak na ti lengmang mi hi Bawipa nih an pekmi nunnak a si. Nihin i ka caan na ti lengmang mi, nihin i ka nunnak e na ti lengmang mi hi a ngaingai te ti lo ahcun Pathian nih aan pekmi nunnak a si ti hi chim ka duh fawn. Cu lawng cu si rih lo, kan thih hnu i kan va kal te dingmi hmunhma vialte zong khi Bawipa nih a kan pek dih i a kan serpiak dih cang i a kan timhlamhpiak dih. Bawi Jesuh Khrih nih zeiti kha ka va kal lai i zumtu hna nan umnak ca hmunhma ka rak kan serpiak hna lai. Ka pa inn chungah cun khaan tampi um ee a ti. Cucaah Pathian thil pek a tuak law na chuah hlan in van le vawlei ser a si hlan in zeizong vialte aan pek dih i a nangmah na nunnak lila zong khi Bawipa nih khin an pek i na thi hnu na hei kal te dingmi umnak inn zong khi Bawipa nih khin an pek i Pathian hin zeizong vialte an pek. Cu lawng cu si lo, cu Pathian cu na hngalh khawhnak hnga na biak khawhnak hnga ding caah Pathian nih zeidah a kan pek? A bia a kan pek. Mi a bia kan pek. Cun Pathian nih cu lawng cu si lo, Pathian nih zeidah a kan tuahpiak rih ti si ahcun salvation plan, zungzal nunnak, amah sin i kan phak khawhnak a sual i a tu cangmi kha amah sin i kan phak khawhnak hnga zungzal nunnak lam kha Fapa Jesuh Khrih hmangin a kan serpiak rih. Cucaah Pathian hin zeizong vialte dakaw an pek cu na nunnak tiang hmanh hi dakaw Bawipa nih an pekmi dakaw a si cu ti kha langhter ka duh. Bawi Jesuh Khrih nih cu bantuk ṭhiamṭhiam in Filipi dal hnihnak kan rel tikah amah lungtho tein hnekchom ruangah si loin bawi sinak vialte ka hlawt dih sal sinak ah a rak ra i a niam bikmi cawrawinak kuang chungah a ra i vawlei cungah nangmah caah harnak a tuar i kum 30 le kum thum bak na caah nung hi Bawi Jesuh Khrih vawlei i a rak rat hi aw amah tlon sawh tlon ruah a ra lo cu nihin ni zumtu nangmah le keimah caah dah nunnak a rak pek cu. Nang ngaingai tak ni khat te hmanh Khrih ca nun na huam lo lio ah nang le kei kan huam lo lio ah hin Bawi Jesuh hi tluk i van sunparnak chung bak i a ṭhu ve mi upat mi thangṭhat awk tlak bak kha nangmah le keimah ca kumpi kum 30 le kum thum bak vawlei ah rak nung si. Vailam cungah nunnak ai ta i khamhnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah le Pathian hi zeidah a si ti kan feel khawh nakhnga mithmuh kuttongh in tisa a hong cang kan lakah khuasa Bawipa min thangṭhat si ko seh. Johan a ngan pakhat ah ti cu zeidah si a hramthawk ah bia a um ti cu bia cu a hong ra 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 i kan lakah mithmuh kuttongh khawh ding in khua Jesuh Khrih a rak sak. Bawi Jesuh Khrih vawlei a rak ratnak a ruang cu mithmuh kuttongh in Pathian sunpar lianngannak kan hmuh kan tong khawh nakhnga le Pathian dawtnak le vel vialte kan teh khawh dih nakhnga le zungzal nunnak kan hmuhnak ah cakawt dakaw kum 30 le kum thum vawlei ah kan ca a rak rat cu zungzal nunnak a kan serpiak cu a kan pek cu. Cu lawng cu si lo, kan kaltak hna lai, nan lungre thei hlah, nan thinphang hlah, ka pa sinah kan halpiak hna lai, Thiang Thlarau ka pek nan si lai ti cu. Cu Thiang Thlarau cu Pentecost ni a toi kan si. Nihin i zumtu vialte kan dihlak hi cu Thiang Thlarau cu pek dih kan si. Zumtu hi um sawh in zumtu hi chiah thlok sawh in kan chiah kan si lo. Pathian Thiang Thlarau a kan pek. Cu Thlarau nih cun ee Thlarau laksawng kha a pek. Zumtu tampi spiritual gift Thlarau laksawng kha a rak pek thluahmah hna. Cu dih hnu ahcun zeidah a si Galati ah a ra ṭhanmi cu zumtu theitlai, Thlarau theitlai, spiritual fruit kan ti lai maw? Thlarau theitlai kha pakua zumtu vialte cu Thlarau nih kan nunnak ah a kan pek i thei a tlaiter ee ti. Cu thlarau nih cun ṭhawnnak a kan pek. Cu thlarau nih cun a kan hnemh thazaang a kan pek i cu thlarau nih cun zeiti kan nun kha ni fatin tein thianhlimnak nun a kan hrawm chin lengmang ti cu. Nangmah hi cu aw na u na nau mi ta hin cun zei pipa nai dang lai lo. Keimah zong kai dang tuk lem lo. Sihmanhsehlaw keimah le keimah cang cu Pathian dawtnak ka hngalh le ka hngalh hlan hi ai dang tuk. Zeicahtiah ka hngalh hlan i ka khuaruahnak le ka hngalh hlan i ka lungput le ka hngalh hlan i ka biachim le ka hngalh hlan i ka nunning hi mi nih cun phunphun in ai dang tuk zong kan kan ruat men lai lo tlawmpal hrawkhrang ti zong an ti ko men lai nain nangmah le nangmah khe ta hmanh thlarau nih na nunnak hi thianhlim la nun ah an hruai chin lengmang. Jesuh Khrih mui lo chin lengmang. Ngan bikmi ah ai telmi cu sanctifier ti cu minung nunnak thianhlimnak nun ah ser chin lengmang i Khrih muisam lo chin lengmang na kan ser Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu vialte cu Thiang Thlarau nih kan nunnak ah a ṭuan tluahmah mi a hong si. Kha Pathian nih zeitluk in dah Pa Fa Thiang Thlarau nih zumtu nangmah ca hin an pek. An nunnak an caan an pek zeizong vialte a kan pek ti ka pakhatnak ah hmuhter kan duh hna. A pahnihnak in nan hmuh ding ah ti ka duhmi cu zeidah si kan ti si ahcun Bawi Jesuh Khrih vawlei ah ra le thawngṭha cu chim ko le khamnak kong cu kan chim ko le van ah a kan kai tak ah khan zultu 12 hna nih khan i let pek hna seh law Khrih ca nunnak pe hna hlah seh law Khrih nih a tuhmi thlaici kha a thi men lai. Nang le kei nih thei pe awk kan nei men lai lo. Sihmanhsehlaw zultu palei nih hi nangmah le keimah bantuk an si ve nain nupi an nei ve, fa an nei ve, unau an nei, rian an ngei ve nain an dihlak in an kaltak dih i Peter nih vailam bak ah nunnak ai pe si. Peter nih a chungkhur khar vialte a kaltak i vailam ah an tah i Peter a thi. Paul a lu an tan. Andrew vailam an tah. Thomas fei nan chunh thilak in Philip an hrem hrem i vailam ah an tah. Matthew an thah ṭhiamṭhiam nam in thahnak na thi ṭhiamṭhiam. Bartholomew a lu an tan. James a lu an tan. Cakhawh cun Simon Zealot phunṭanh Simon zong kha an thluah bak in an cheu a ti. Cun Judah kha fei in an thah a ti. Johan kha tar Patmos tikulh hna an thlak an hrem hrem anih cu amah thin a thi an ti. Ka langhter duhmi cu si. Jesuh Khrih a zultu vialte hna nih hin cu thawngṭha Jesuh Khrih nih a hon kan phurhmi zungzal nunnak nangmah le keimah kan comi kha a nun khawhnak hnga ding ca an nunnak dawk an pek cu an nunnak dawh an rak kilven cu kha hna nih khan kilveng huam hna hlah selaw na sinah a phan lai lo ka sinah a phan lai lo. Zultu 12 hna nih nunnak pek bakin cu thawngṭha cu an rak kilven si u le nau hna. Culawng maw si hlah hi hna pawl a hong dih le cangka in zeidah a hong chuak kan ti si ahcun kum zabu pakhat in pathum karlak tiang hrawnghrang ah zumtu an von kar ciammam. Cu zumtu hna cu Rom cozah nih a den cuahmah hna le a cheu cu chiandeih thong ah a thlak hna le chiandeih nih an rak bauh viar hna. A cheu cu vailam ah an tah hna. A cheu cu ai hluahmah an mei nan khangh hna. A cheu cu an lu an tan hna i a cheu cu lung thilak in an cheh hna i a cheu cu fak taktak in an hrem hna i a cheu cu thong ah an thlak hna i a cheu cu ramdang ah sal ah an kuat hna. Hi zumtu mi hmasa pawl AD 300 hrawnghrang i zumtu pawl kum 300 hrawnghrang i zumtu pawl nih hin Khrih zumh hi kan thi pakla ti an theih tuk. Sinain Pathian zungzal nunnak bia hi vawlei mi vialte nih hnga ding caah hin thih an rak thim. U le nau hna, nunnak pek an rak thim. Cucaah catluk i fak cuahmah an thah cuahmah hna ah hin a poi an ti lo. Khrih thawngṭha karhnak ding caah cun an ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Culawng si lo, ka khuawn zeidah a hong cang rih kan ti si ahcun kha vialte i rianṭuantu vialte hruaitu pawl i khapten Justin Martyr ti bantuk pawl kha vialte kum 300 chung i hruaitu vialte na khuaruah a fak bikmi an i let khawhnak ding ah phun zakim an rak thah hna pinah Reformation chan lio ah AD 1500 hnu ah hin a hong cang i Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah Reformation a phan i mah cu ka lio ahcun Bible hi mikip sinah a phan kho lo. Bible mikip sin i a phak khawhnak hnga le Pathian biatak kan hngalh khawhnak hnga ca ding ah tiah Hetchet maw Reformation Father pawl nih zumhnak lei i a kan tharchuahtu pawl kan pale pawl hna nih hin Bible leh hram an rak thok. Cu ahcun William Taylor te hna hi Zeidah si kan ti si ahcun amah cu England, English scholar pa si. Bible a rak letmi pa si. Cu pa cu zeitindah an tuah kan ti si ahcun mei an khangh cu. Pathian bia mipi sin i ting ding lak i Bible na rak lehmi ruang an rak ti i phung na buar a hmaan lo pial sual ti an rak ruah i cu bantuk minung pawl cu zeidah an si mei hna an rak khangh. John Wycliffe zong hi English theologian si ve i vailam ah an thah. Cu khawh cun Anthony Dolet timi pa French scholar pa si i Bible a lettu si ve i an thah ve ṭhiamṭhiam mei nan khangh. Cu lawng cu Michael Servetus ti si i Spanish theology theologian pa si i Bible leh ruangah an rak khangh ve. Phundang ka chim lai. Nihin i zumhnak dik tak kan hmuhmi le khamhnak cu tuahsernak an si lo. Khamhnak cu zumhnak thawng dakaw kan hmuhmi si timi te hna Pathian biatak mi kip nih kan hngalh khawh nakhnga le nihin i na Bible na kut cung i a phak khawh nakhnga ding ca hin minung tampi nunnak an rak pe. U le nau hna fangkhat fang hnih thawh luklak in a chuak lai tiah nan rak ruah. No a si lo. An nunnak pe an rak pek cu mei an rak khangh hna cu an chungkhur khar an rak ṭhen dih cu cu ruangah pei nihin i Bible na hmuh khawhmi hi minung tam tuk nunnak pekmi dakaw si. U le nau hna cu lawng hlah ee khadi hnu ah khan zeidah hong thawngṭha cu an chim lo cun zeitindah an hngalh khawh lai an hngalh lo cun zeitindah an zumh khawh lai Paul nih a ti cu thawngṭha biatak an hngalh khawh nakhnga ding ah cun missionary pawl an ra ṭhan cu David Livingstone te hna Africa ram ah an rak kal cu Judson te hna Kawlram ah an rak ra cu Carson le Laura te hna Hakha an rak ra cu u le nau hna cu bantukin vawlei cungah missionary hi tam tuk um TGC the Gospel The Gospel Coalition timi TGC nai zong ah hi kai kan kai mi nih kum khat chungah American missionary an thlahmi pawl he an han tuak lai tingli hrawng an thlah hna ti si cu. Ka langhter duhmi zeidah si ka ti si ahcun America rampi hrimhrim zong nih hin vawlei cung i zumtu Korea te hna zong nih hin vawlei cung i minung tam tuk nih hin an nunnak nangmah bantukin nuam te um an duh tuk ve nain Pathian ca an nunnak an rak i pe than hal kha hna an rak phan An fale an thi, an nupi le an thi, anmah an thi. Minung tam tuk nih nunnak an rak pek caah nangmah pa keimah pa hi Pathian dawtnak kan hngalh khawhnak si. Nizan ah nubu pawl thla kan cam. Ka lung ah a chuak tuk na nubu pawl zong ka ti hna. Kan nu le hna lunglawmhnak na chim bal maw? Khrihfabu na ngeihmi ruangah lunglawmhnak na chim bal maw? Khrihfabu hi rak um hlah sehlaw nihin minung kan chuak la lo. Nihin kan chuahnak vialte kan zumhnak a ṭhannak hi bantukin kan zumhnak Pathian dawtnak kan hngalhnak hi Khrihfabu te hna rak um ruang rak si cu. Khrihfa hawi kan neihmi Christian community mi hmuh khawh lomi local church a si ṭung lomi Khrihfa mi vialte kan ummi hna hi kan nun a kan cawmtu lawng te an si. Missionary vialte hna hi Khrih kan zumh khawh nakhnga kan nunnak a kan cawmtu lawng te an rak si. Lunglawmhnak nan chim bal maw ti zongah nizan zongah ka ti lunglawmhnak chim hna usih aw. Vawlei cung i Khrihfa hawi hna an rak ummi caah lunglawmhnak chim si. Vawlei cung i thawngṭha ka sin phak khawhnak dingah nunnak a rak pemi pawl hna an rak um ruang han lunglawmhnak chim si. Bible te hna ka rel khawh ve nak hnga ding caah hin aw minung tam tuk hna nih nunnak an rak pek an rak khangh hna an rak thihmi ruangah hin Bawipa sin ah lunglawmhnak chim si. Zultu vialte hna nih zumhtlak tein Bawipa ca keimah zong nih ka theih khawh ve nak hnga ding caah tiah nunnak an rak pekmi ruangah hin Bawipa caah u le nau hna nunnak pe hna si. Culawng hlah e kan Lairam zongah nan khua cio missionary le zumtu hmasa kha an min ka thei hna lo. Salen khua ah, Hriangkhan khua ah ka thei lo. Vailam tlang ah, Zophei lei ah maw, khua Khuafo lei ah maw ti bantuk khua kip ah zumtu mi hmasa hna an rak um hna kha. Thantlang ah zumtu mi hmasa hna Vanlo te hna an rak um hna kha. Sangfen te hna, Sangling te hna an rak um hna kha. Kan pa le hna. Kha hna pawl nih khan Pathian thawngṭha dakaw an rak theihmi te kha tlang kip ah an rak kan au piak kha. Khua kip ah an rak kan vah hnawh le paih hna an rak sawm hna kha. Sihmanhsehlaw Pathian bia an rak aupi. Lo thlawh ding an rak nei ve ko cu. Thing phurh ding an nei ve ko cu. Lo an thlo lo, thing an phur lo, Pathian bia an aupi. Kannih ka vialte nih Khrih thawngṭha kan theihnak hnga ding caah nunnak an pek pekmi a si. Cucaah u le nau hna, nang teh na techin fapar cah hin Bawipa ca zeidah na pek ve? Ya kan u kan nau hna nih an nunnak an pek ṭung. Ya kan hawikom dawt vial hna kan pi kan pu hna nih an pek ṭung. Nang le kei hi free lawng ma kan lak lai. Kan hnu i a ra dingmi techin fapar caah hin kan caan kan pe siang ve lai lo maw? Pathian thangṭhatnak ah hin caan kan pe kho bak lai lo maw? Zarkhat i nikhat te hmanh Bawipa thangṭhatnak han caan kan pe kho bak lai lo maw? Bible rel rumro ti zong cu ma caan kan pe kho bak lai lo. Bawipa ca hin ya nikhat ni niruk tiang kan mah ca lawng te kan ṭuan ani sarihnak zong cu kan mah ca lawng te ṭhiam ṭhiam i rian kan ṭuan peng caan kan pe kho bak lai lo maw? Fari bak in maw kan lak peng rih ko lai. Bawipa hmai kan phak te tikah hin aw na ca i nunnak a liam cu amah mi a thimi pawl kha kha ṭhup na hmai kan to la an hmai nawn han na dir te la le e unau na ca dawk rak thih cu an kan ti te la le nang te an va ti te la le zeidah na chim ve te lai na nunnak pek cu chim hlah nazi pakhat pek man nai harh ṭung kai harh ṭung u le nau hna zeitindah Bawipa hmai kan khah lai kan zum te hawi hmai kan khah hna lai missionary hmai kan khah lai khamnak hi free a si nain mu kan lai khamnak hi free a si nain zumtu mi tampi nih nunnak an rak pek i Jesuh Khrih hrimhrim nih a nunnak vialte pek in a rak kan khamhmi laksawng dakaw a si. Ṭanphu a ngei lomi ah nan ruah nunnak pek tiang i an rak dirpimi thawngṭha bia dakaw rak si u le nau hna ti hi nihin ni caan ah thazaang pek le sawm kan duh ko hna. 2023 chung i na caan pekmi check ve tuah. Nangmah caah ma caan na pek, Bawipa caah dah caan na pek. Bawipa caah ma na nun deuh, kanmah caah dah kan nun deuh ti pakhatnak chim ka duh. A pahnihnak peknak cu chaw le va peknak kong a si. Chaw le va peknak ah hin Biakam Hlun chung kan zoh tikah a peknak a phun a rak tam tuk. Biakam Hlun chung an rak pekmi ah hin cheuhra cheukhat peknak a um. A Bible ca le detail ka chim ti lai lo. Cheuhra cheukhat peknak a um. First fruits timi zei kan ti lai cu? Thlaithar ka ti lai maw? Thlaithar. Thlaithar rak peknak a um. Cu dih hnu ahcun lungtho peknak a um. Sual thawinak ca an rak pekmi peknak pakhat a um. Cakho cun phung buar ruang i pekmi a um. Cakho cun lanhtak puai philh lonak ca an rak pekmi a um. Cu bantuk in deu puai ca an rak pekmi a um. Sabbath an rak ti i cu ca zong an rak pekmi a um. Cu dih hnu ahcun cawisannak ca an rak pekmi a um. Biakam raithawinak ca an rak pekmi zong um. Cun Bawipa inn saknak ca an rak pekmi a um. Tahchunhnak ah kan zoh a si ahcun puan thlam saknak te hna ah Solomon temple saknak te hna ah an rak pekmi tampi kha a um i an fonh tikah hin cheuhra ah cheuhra cheu hnih 2.3 a si lo le 3 hrawng phan an ti. Phundang ka chim sen cheuhra cheu thum an pek an nih cu. Cheuhra cheu thum hrawng he biakam hlun nih an peknak vialte mi pakhat nih a pekmi si an ti cu. Biakam thar peknak kan zoh tik zongah hin tampi kan hmuh khawh. Biakam thar zongah hin an rak pekmi a phun tam tuk. Tahchunhnak ah zei si zumtu Khrihfa hawi caah an rak pekmi um. Judea ram i ummi zumtu hartongmi vialte hna ca zongah an rak pekmi kha Korin chungah nan hmuh lai. Cuve bantukin lamkaltu chungah lamkaltu a ngan pali ah zumtu mi hmasa vialte kha an neihmi vialte an zuar dih i ti. Zeiti? Lamkaltu hna sinah an rak thawh i ti. An dihlak in ahom keimah ta an ti lo ti an dihlak in an i hrawm ti cu. Biakam thar ah hin aw an i hrawm can neihmi vialte hi a ti cu. Cu dih hnu ahcun Pathian rianṭuantu hna ca an pekmi um cu. Paul zong nih khan nan ka pek awk te a si ko ti kan hal hna lo ti sihmanhsehlaw nan ka cawm awk bak nan ka pek awk bak a si a ti. Cu lawng cu si lo hika zawn ah Timote chungah timi cu Khrihfabu ṭha tein a hruaimi Khrihfa upa hna cu an hmuh awk a simi kha a let hnih in hmuh awkah an i tlak. Cu hna lak zong hmanh ahcun phungchim le cawnpiak a ṭangmi hna kha hmuh awk an i tlak khun a ti. Ka langhter duhmi cu Biakam Thar ah cawnpiaktu hna le Pathian rianṭuantu hna pawl caah an rak peknak kha kan hmuh khawh ṭhiamṭhiam. Cu ve bantukin a kemkik lo ah peknak tampi um i cheuhra cheukhat tiang an rak pek dih i Biakam Thar le bang ahcun Biakam Hlun ahcun cheuhra cheukhat ti si nain Biakam Thar ahcun Biakam Thar i a theology taktak cu zei a si ti ahcun kan ngeihmi vialte hi Bawipa ta a si ti dawh a si. Cheuhra cheukhat i fanghra fangkhat ti lawng kha si ti lo. Biakam Thar i cheuhra cheukhat pek bang ti a chimmi pawl nih khin cheuhra cheukhat pek hau ti lo phaisa pek hau ti lo ti khi an ti duhmi si lo. Biakam Hlun bantukin pahra pakhat men a si ti lo ee. Pahra pakhat timi principle lawng hi i tlaih peng si ti lo ee. Biakam Thar ahcun a pahra a pahra ning in Bawipa ta a si dakaw ti ka dawh kan cawnpiak lehlam cu u le nau hna. Khakha kan hmuh khawhmi si. Kan Bible ca kan zoh tik zongah numei nu a ngeihchun te pian hi a si Bawipa sin i a pekmi kan hmuh. David siangpahrang pa nih temple saknak ding caah a pekmi vialte kan hmuh. Barnabas nih a ngeihmi a vawlei kha a zuar i a ti. A dihlak in zultu vialte hna sinah a pek i a ti. Korin cu khaw Macedonia Khrihfabu cu khuaruahhar nan si. Sifak taktak santlai lo tete khi nan si nain nan income a tlawm ti nakin te pek lei an khuaruahhar in an ṭhawng i te cu an si khawhmi level nak tam deuh tu in Bawipa sinah an pek ti cu. Peknak hi rum ai sign bak lo mi si. Peknak hi ka rum ruangah ka pek lai ti ai sign lo. Macedonia Khrihfabu zong sifak an si nain pek lei an i fian tuk caah an nih cu an pek khawh dingmi zakhat pe kho ding simi ah khan 150 an pek tinak si cu a tawinak chim ahcun catluk tiang peknak ah hin an ṭang ee ti. Korin Khrihfabu zong zeitluk in dah pek nan duh kha ti. Abraham zong a ngaihchun te fapa Jesuh fapa Isak kha Bawipa caah a pek ti. Zarephath nuhmei nu zong kha Elijah sinah a ngaihmi chang hlum pahnih te kha a pek bak ee ti. Elisa Sunam Elisa kong zong kan zoh tikah Sunam minu kong kan zoh tikah Bawipa sin i Pathian rianṭuantu ca an rak pekmi kan hmuh khawh. Zakia, Zakia Baibal kha zoh u law Bawipa dawtnak a hun theih le cang Bawipa ka ngeihmi hnar cheu kan pek lai ti cu. Ka ngeihmi hnar cheu ka pek lai sifak santlai lo ca hna ti cang. Ha bak dah ka pek lai tiah Zakia nih hin Zakia pianthar a mak taktak si. Kan neihmi har hnar, hnar cheu ka pek lai ti. Ka hlen sualmi ka letli in ka cham rih lai ti cu. Ka hlen sualmi an va um hmanh ah letli bang ka cham lai ti cu. Catluk tiang Zakia nih a neihmi hap bak dakaw ka pek lai ti cu u le nau hna. Kha tuanbia ka van chim hmanh hna lai. R.G. Leutonia timi pa hi R.G. Leutonia timi pa hi nan duh le YouTube ah va kawl te u. Hi pa hi mi zeidah si kan ti si ahcun atu vawlei ṭheng pawl a namtu pawl seh pawl a sertu si. Atu i lo tuahnak te hna i headset maw ti i vawlei pipi a cotu le a namtu khi motor ngan ngan a hmai lei ah hnu lei ah a namnak le a nawn ti pawl ummi pawl khi vawlei vawlei cawhnak motor pawl le khi seh pawl khi a fawinak chim ahcun khi bantuk pipi a ke mah ti ti a simi pawl khi mah khi company sertu pa le a ngeitu pa a si cu. Mah hi pa hi u le nau hna Bawipa ca cheuhra ah cheukua a pek zakhat ah sawmkua a pek cheuhra cheukua bak a pek. A pek i bia an hal le a lehmi hna hi thazaang ka ngah tuk tu ni ah i lawipi u ti ka duh. A mirang cang ka rel la. Now how much of my money I give to God but how much of his money I keep for myself. Bawipa caah ka phaisa hi zeizat dah ka pek ti hi a si lo ti. Pathian caah ka phaisa hi zeizat dah ka pek cheuhra cheu khat ma cheuhra cheu nih ma cheu thum ma ka pek ti si lo ti. Pathian ta hi zeizat dah keimah tu nih ka hman ti tu a si ti. Na ngeihmi tangka a dihlak hi Bawipa ta a si le nangmah tu nih zeizat dah nangmah pumpak ca nai hman Bawipa tangka kha nai hman tinak si ti. Cucaah cun minung tampi cu zakhat ah zakhat ning bak in kan i hman men la kanmah caah. Bawipa ta kha a dihlak in ṭekpek in a hang zong kan sur dih kan dawp vial. Laimi fu, Laimi fufeh cu hmerte nih dawp awk kan nei lo an ti. A hang khi an dawp pat rang pat khin an chak lai an ti. Cu bantukin Pathian nih kan dihlak khin tangka kan pek, chawva an kan pek, nunnak kan pek, a dihlak in a kan pek dih lai. Kan sur dih lai, kan man kan dawp dih lai, Bawipa ca tang bak lo. Hi pa nih a timi cu Bawipa ca phaisa kan pek si lo pi ti. Kan di a dihlak vialte Bawipa nih a ngeihmi si le Bawipa tangka le Bawipa chawva tu hi keimah pumpak caah zeizat dah kai hman ti tu a si deuh ti. Cucaah kei cu Pathian ta hi 1% lawng ka hman e keimah caah ti cu. 9% a tangmi cheuhra cheukua cu Bawipa rianṭuannak Bawipa sunparnak caah ta si caah Bawipa caah ka pek ṭhan e ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nang zeizat dah na sur le na dawp viar le na ei ve u le nau hna kan sur kan dawp kan ei. Ngaingai tak te ti lo ahcun cheuhra cheukhat te hna thawhlawm te hna Bawipa ca i pek nai harh lengmang mi hi zeihmanh si lo. Ka ta tiah na ruah caah si. Pathian Bawipa ca i pek hin nai harh lo hrimhrim lai. Zei ruang na nai harh lai lo? Na ta si lo caah si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Biakam thar i cawnpiaknak cu cu ko si cu. Na ngeihmi nunnak thaw te hmanh hi na zeizong vialte Bawipa ta si ee. John D. Rockefeller timi pa hi nan van theih i zinan company a ngeitu pa a si. Zinan company a ngeitu mirum taktak a si. Cu pa cu mirum ah a hung chuak ciammam i, ee hi vialte hi Bawipa ta si ṭung a ti le Million zang reng lo a pek ti cu. Ting thong reng lo dollar a hlu te. Cu a pekmi vialte cu zeicah Khrihfabu dirhnak, mission rianṭuannak, Khrihfa mi nih sermi Khrihfa sianginn ṭhaṭha vialte sernak ding caah biakinn a ngei lomi hna biakinn saknak caah hetchet le maw tiah a dollar a ting in ting thong a hi pa nih company mirum pa nih hin a hlut pastor an si lo ee evangelist an si lo ee evangelist nih cun nan pek lai mate pastor nih nan pek awk me cu ci te lai ci u business mirum pawl an si cu hna nih cun an pek ee Zeidah zeitindah hi na pek ti tikah Luka ngan paruk hme 38 tikah tlaihmi si te. Pek la pek na si ve ko lai. Liam thluahmah na zawi cawk zawi cawk lo pek na si ko lai ti hi kai tlaihmi si te. Ka hal le ka ṭuan lei nak nak hmanh ka pek lei lei ah thluachuahnak tam deuh a ra ti ka fiang. Ule nau hna cu bantuk ṭhiamṭhiam in Golgate te hna zong nih an pek i pakhatnak ah Requirements kong ka chim tuah lai. Requirements kong ka chim pah cang nain kan hnu ah khan an sinah kan a luan ciami kum zei maw piah ka va kal i cu ah cun a kan cawnpiak i kan nupa hin kan rak ṭual ka rak i thawk ka hin cheuhra cheukhat ka pung hman ding ka pek te. Sihmanhsehlaw Pathian a kan zaangfah cheuhra cheukhat cu pek ka duh ti lo ti. Cheu hnih ka pek te. Cheu hnih ka pek an ka har deuh lai tin ka ruah cheu hnih pek ka zek ngai ti cu. Sinain ka pek tikah zeihmanh kha ka caah zeihmanh ka ka der ka der thawmnak um hlei lo ti. Ya hi si cung ka ti cheu thum ka pek ka pek ka pek atu cu cheu hra cheu kua ka pek cang ati cu. Cheu hra cheu kua he bawipa ta ka hman cang i cheu khat lawnglawng keimah ca kai hman ti. A hlan lio ka rek thok kai ka pek mi nak i cheu hra cheu khat ka rak pek lio i ka nun can ka khuasak ning ah le cheu hra cheu khat te lawng atu i kei ah hin ti atu cheu hra cheu khat te lawng kei ah hin ti nihin ah hin ka khuasak ka khuasak ta tin tuk nak ka tlamtling deuh ee ti cu. Ule nau na kan rak zumh ngam lo caah khan a si ko. Laimi hna zeitik ah khin dah cheuhra cheu hnih hna kan hei pek ve te hnga le cheuhra cheu thum hna kan pek ve te hnga le cheuhra cheu kua hna kan hei pek khawh ve te hnga. Nihin ah ule nau hna na peknak kha zoh ṭhan hnik. Mission ca hna hin zeizat khidek Bawipa sinah hin na pek ve. Offering thawhlawm caan ah Bawipa caan ah lawmhnak hna zeizat na hei pek ve. Bawipa rianṭuannak Khrihfabu na putmi Pathian rianṭuannak ca dawh kon hman cu. Cheuhra cheukhat hna zeizat dah kan pek ve. I tuak ṭhan hna si ti hi sawm le thazaang pek kan duh hna. Ule nau hna nizan zong ka chimmi pakhat te insurance kong ka chim tuah lai. Health insurance hi atu ah entam e cu e ka hip pawl timi cozah lei bawmhnak kha si lo te khin nangmah pumpak bak in a ṭha bakmi health insurance kha vai cawk la minung pakhat ah zali zanga zaruk cu na dih la a ṭha bakmi mu leng ah cawk nangmah tein bawmhnak tel lo bakmi nangmah pocket money tein i cawk la keimah zong ka rak ka cawk bal Obama ka rak ka cawk bal zathum le zei maw ka chia zali ruk la ka chia keimah single ka si lio lawng ah family hna cawk le bang ahcun zasari zari zakua dih la a ṭha bakmi cu cu ahcun ha hna kha kha var rih lo ha duh ahcun a dang te khan lak hau mit duh ahcun a dang te khan lak hau kal pakhat thlen man te hna tangka tam tuk dih cu mu tuak hmanh u na inn na inn suarat na inn insurance man khi tuak rih lo vawlei property na inn vawlei property man khi kum khat ah thong thum thong li thong a thong ruk na pek cu dih hnu ahcun na inn man na inn insurance man khi zeizat dah na pek zakhat cu a tlawm bik na pek hei ta ko sih motor he accident tong mi nawn mi le bang cu zathum zali nan chia kha insurance nih kan secretary nih theih lai hi cucaah cun motor insurance nih zathum hna nan chia kha na insurance vialte kha a dihlak in fonh dih law health insurance he a leng bak ah i cawk law minung pakhat family pakhat nih thong 25 hrawng cu nan chiah hrimhrim lai a leng bak ah i cawk dih u law kha insurance nihin ni atu i kan i pum cuahmah lio kan hnu i a dirmi pa hi innka innka hnu phen deuh vak te a dirmi pa palik pa hi nazi pakhat ah 40 kan pek nazi pakhat ah 40 kan pek i nazi 24 chung khi hei pe tu a si la kal nazi 24 chung kan veng ti si la pe si la zakua le sawm ruk a chiah lai thlakhat chung pakhat 24 hour in kan veng ti si la thong 28 le zariat a chiah lai ni 3 le ni 65 bak khi kan veng tiah paluk pa hi hire si la ting thum le thong 50 le zali a chiah lai ting thum le thong 50 le zali chiah lai kum khat chung nazi pa 24 kan veng ti si la a ho man ai hlan kho ding kan um lo ka hin kan chung tapi tuan mi zong nih a tlinh lo Pathian nih hin keimah cu Israel Pathian ka si a ngu bal Chun zan in kan ven hna ti cu. Chun zan in Pathian nih hin dawh kan ngandamnak kan her kan zeizong vialte ṭuan kan lak dih cu. Acu caah cun Pathian hin a te ko chin manai har. Insurance man vialte hi kan hal tuah la, kan ven man vialte kan hal la. Na ka pek lo a si nangmah te i ven la, na si po va si kan ti seh la. U le nau hna, ahohmanh nih kan nung kho lai lo. Cu vialte cu Bawipa nih hin a kan ven dih. Mit mit a rawh tuk tuk i operation tu hna min fah kho ning hi. Na ha hri ṭem man hmanh ka fak ngai khi aw. Hri ṭem i ti van ti luklak hmanh ka fak ngai khi. Kan ha hi ka rong rang pahnih thum van thlen hmanh ah kan thong kua thong hra dih cu aw. Hi vialte kan vengtu Bawipa dah ko. Cu nih cun u le nau hna Bawipa ta cia cia simi zakat ah zakat a ta simi hi zeizat dah na ei le zeizat dah amah caah na pek ṭhan. Cucaah kan theology kan khuaruahnak kha tu zingka ahcun peknak kong i thleng seh ti ka duhmi cu zeizat dah Pathian ta hi nangmah caah na ei i a ta zeizat dah na nganh ti hi peknak kong ahcun chuahpi ka duh. Zeizat dah Pathian na pek tinak nak hmanh in Pathian ta hi zeizat khi dah nangmah nih na ei na ei na ei le Pathian hi zeizat dah na nganh ti hi hal kan duh hna. Kan nganh lo men lai dakaw bu bel kan ngakchiat lio i siang kan van lawi rawl um hnga ma rawl ṭhin kan ti kan van ka hi pakhat hmanh um lo bantuk hna a si sual kho men. Bawipa nih a rianṭuannak ca hin aw zeizong vialte hi u le nau hna amah ta dakaw si cu a sunparnak ca kan hman ve awk dakaw si cu ti chim ka duh. Pathumnak cu pum i peknak a si. Giving volunteers pum peknak ka ti tikah khin ti caan pek ka chim duhmi nunnak pek si lo volunteer kong kha chim ta ka duhmi si. Bible ca kan zoh tikah hin volunteer rianṭuannak a tam tuk. Exodus chung kan zoh tik zongah puan biakinn an rak sak lio, puan thlam biakinn an rak sak lio ah khan zeidah kan hmuh kan ti si ahcun zungthiam pawl an chuak a ti, puan tah thiam pawl an chuak a ti, innsak thiam pawl an chuak a ti, sui te pawl ser thiam mi an chuak, pachi sui thiam mi an chuak le Israel mipi ka an dihlak in an chuak le ti cu. An neimi thilri an hlut lawng kha si lo, zeidan tuah mipum hrimhrim in an chuak i ti cu. Pathian biakinn saknak ding ca he chiat anmah le ti khawh tawk cio an chuak dih ti an sak dih ee. Solomon temple biakinn saknak zongah khan mipi kha an chuak dih he chiat tiah an i pumpe an sak viar ti kha kan hmuh mi si. Nehemiah Nehemiah zongah Jerusalem vampang a cimmi remh ṭhannak ding ah khan ni 50 hrawng ma rauh kha mah cu hrawnghrang an tuah an sak lio zongah khan zei si chungkhar pakhat cio in chuak kha mah le family cio in chuah i inn hmai cio i vampang kha sak i headset le maw tiah ral tuk pa i vampang sak cio i pa bik nih nu bik nih chungkhur khar nih headset le maw tiah an chuak i an himnak ding caah an sak ti kha kan hmuh. Bawi Jesuh Khrih vawlei cung i ministry a ran lio a ṭuan lio zongah hin minung tampi nih dakaw an rak bawmh kha. Mary te hna a khua tlawnnak i chuncaw zanriah a rak chumhpiaktu dakaw an si. Mary Magdalene te hna nih an rak bawmh ve. La cu cun zeidah si rih kan ti si ahcun Joanna te hna nih an rak bawmh ve i culawng cu Susanna te pawl hna zong nih Bawi Jesuh rianṭuannak ah khan volunteer headset maw an ti khawh tawk an rak bawmh. Cu ve bantukin Paul rianṭuannak kan zoh tik zongah Priscilla le Aquila te hna zong nih headset lam a rian ṭuannak ah an rak bawmh i Philippi Khrihfabu zong nih hin amah bawmtu dingah minung an rak thlai headset lam ti ah hin volunteer in ministry ca an rak i pumpe i rian an rak ṭuan. Kan zoh tikah a luan ciami Khrihfabu tuanbia kan zoh tik zongah lamkaltu chan tuanbia kan zoh tikah a bu tein rian an ṭuan i kar hlang headset lam an minung hrimhrim an rak chuak i an cawl an cang ti kha kan hmuh khawh mi si. Mirang cha zong hi kan zoh pah lengmang tikah volunteer pawl aa pe khomi hi khuaruahhar taktak an si. Ure nau hna, minung tampi kan nih Khrihfabu te Laimi Lairam ah kan volunteer kan ṭhawng pa rua ka ti nain America ram kan phak hnu volunteer kan har chin lengmang. CBC Khrihfabu hna hi 3400 kan si le volunteer an biatak te a cawlmi hi minung 300 hlei nan si la maw 400 hlei nan si la maw a min cun 400 hrawng cu kan si ko eh. Sinain zarh chiar te ai pumpe i Khrih caah kei nazi pakhat nazi pahnih zarh khat ah nazi pathum te ti bantuk i aa pumpe taktak mi volunteer in nun Khrih caah ai pumpe mi hi 300 kan si hnga maw? A ngaingai takte ti lo ahcun Khrih dawtnak hi Khrih caah hin minung thongkhat cu volunteer ai pe kho bak kan si. Kan Khrihfabu hi minung thongkhat cu Khrih caah a nung kho bak ai pumpe kho bak dingmi kan si. Sinain ai pumpemi hi pazeizat dah kan si hnga? One Mission te hna, America nih One Mission te hna, America ram i mission rianṭuantu te pawl hna nih hin kum khat ah thong thong bak in dakaw kan mino pawl hna missionary an i pe cu. Kei thla thum missionary ah kai pe, kei thlaruk kai pe, kei kum khat kai pe an ti le hi America ram mino pawl nih hin mission ca bak ah nunnak an i pek ko cu. Anmah tein an ṭuan pah an kawl pah i Bawipa ca nunnak an pe. U le nau hna, Khrihfabu chungah hin teh pastor pawl le EC le khat council hrawnghrang nih he ti thimmi lawng nih hin maw Khrihfabu an volunteer in Bawipa ca hin an pum an pek lai. Ka caan ka pek ko hmui cu na ti men lai. Bible rel i caan na pekmi cu a dang te si ve ko. Inn i pumpak i thla na cammi cu a dang te si ve ko. Na pumpak i Bible na relmi le na pumpak i thla na cammi kha naa rinh thlu kho lo. Zumhnak ṭhannak ahcun pahnih um peng ka ti kha. Pumpak he Pathian i pehtlaihnak a um bantukin mibu hin Bawipa cawlcanghnak i pehtlaihnak um kan ti kha. Cucaah nangmah pumpak na ih lai na thawhka i Bible na rel le thla na cammi cu spiritually thlarau lei nangmah he na ṭhatnak ding caah a biapit bantukin na minung hawi vialte hna serving na tuah khawhnak ding caah cun na pum hrimhrim a bu hrimhrim cawlcanghnak ah naa tel kaa tel ve nai pumpek kha a biapi bak mi si. Kan nu ah hin Nodun kanmah bu atu cu vei ah um cang Georgia um cang. Pu Nodun nih a ra le a timi cu tuak hmanh u mak ning hi. Pastor hna kum nga chung CEBC hramhriam ding caah ka pum kai pe ti cu tuak le cucu nan tuah khawh mi si ko cu nan tuah khawh cio tukmi kan tuah khawh cio mi si ko a timi cu nan ka thim theng lo ti lo nan ka thim lo ahcun hram ka riam lai lo ti lo a ra le kum nga chung CEBC hram ka riam lai ti bak ko Kumpi kum nga chung hi zei si ra la tuai la rai on la sia the la siam lo la ma tangka zong a chok la siman kan hal ko i hram a riam zungzal la kan pong kan vialte hram kan riam pek kho Loan take care thiam mi nan tampi ko cu atu loan kan pek mi hi hram vialte zohkhenhtu kan pek mi vialte a thiam kan pek mi zei dah di mi pakhat a thiam deuh mi hna nih a thei hngal mi hna nih kum khat chung kei cu hram ka riam lai tha tein zohkhenh ka zuam la ti u la zeitluk in dah a sunlawi lai Cu ve bantukin cleaning zongah kanmah atu Bible siang kan kainak zongah hin pakhat pa MD a kai cuahmah mi pa kan siang kan sianghngakchia pa pakhat pa hi ka hmuh cu headset la maw tiah biakinn ah tanh si to hika chat man si ti si hlah ti kai pe ti ko volunteer kai pe ka ti cu kum khat chung volunteer cleaning ai pe ko cu Khrihfabu nih cleaning thengmang ama thim a hau hruaitu thengmang ama thim a hau a hau ṭung lo Bawipa Pathian tukum hi kum khat ah voi khat in Saturday paoh biakinn ka thenh lai. Kha pastor hna kum khat chung zarhteni zingka nazi pahra in 12 tiang biakinn ka thenh la le zeidah ka tuah khawh lai rak ka chim u custodian zong sia ka chim u kai volunteer la ti khawh si ko lo maw? Lettama thiammi tampi nan um. Property lettama thiammi lawng nih maw het maw tiah an rak meeting khi het maw an rak zo lengmang si hlah. A thiammi vialte nih kha kei zarhteni silole cu ni nazi pathum te biakinn chung i a rawkmi tawh tete matuk matak a rawk mi tete ma sian kei kai pe la le biakinn chung i remh paoh cu kei kai pum pe la ti khawh si ve ko lo maw? Ṭhutdan ser hi kei kai pe la ti khawh si ko lo maw? Zei dangdang cawlcanghnak ah Friday thlacam hna hi kan pastor Reverend Thawng Lian nih he sat maw kan mah vialte ca thla kan ciam piak mi kan nu le tar pawl khat ṭhup an um le motor an mong kho lo alok an chong. Kei zeihmanh ka ṭhathnem lo hmanh ah motor mawngh tal ahcun kai pumpe la aw. Ka motor le motor ka motor le datsi kai thawh la le minung pathum in pastor pa rak ka chim pali ka motor ai tlum la motor ka mawngh piak peng hna la ka phurh hna la ti khawh i pek khawh si ko lo maw? A si teh. Zei ruang ah dah kan i pek khawh lo? Zei ruang ah dah volunteer hi kan spirit Laimi hi a tlak chin lengmang hnga? Music zeizong vialte ba Pathian thawng ka hmuhmi si cak kai pumpe la ti khawh si ko lo maw? Thei thengmang a hauh ṭung lo. A man phalh thengmang a hauh ṭung lo. Phalh lo in volunteer in kan tuah khawhmi a tampi ko ṭung. Bawipa ca hin Pathian ca hin kan miphun ca hin kan tuah khawhmi volunteer kan tuah khawhmi a tampi ko ṭung. Kan pum hrimhrim in kan nun hrimhrim Bawipa ca i tel ve ko hna si ti sawm kan duh hna. Donghnak bik cu Matthai ngan pakul le panga chung i ka chimmi kha si. Kan pahrang kong a si. Matthai ngan pa 24 kan zoh tikah 25 kan zoh tik zongah nihin i kan tlangtar kan zoh tik zongah kan hmuh khawhmi cu talent kong a chim. Cucu zei a si kan ti cu phaisa kong a chim i thong nga pekmi pa um te. Thong hnih pekmi pa um te. Thong khat pekmi pa um e te. Thong nga pekmi pa nih cun headset le maw tiah a ngaihmi talent vialte kha karhter ai zuam. A ngaihmi phundang ka chim si ahcun a ngaihmi phaisa kha karhter ai zuam i te. A bawipa rat tikah dang thong nga chuahpi ti. Cun thong nih pa nih ai zuam i dang thong nih kha chuahpi ti. Sihmanhsehlaw thong khat pa tu cu daithlang pathlok in a um i te. Zeihmanh a cawlcang pi duh lo te. A bawipa rat tikah zeiti zumhtlak lo sal tiah a ti ee. Dan a tat ti kha kan hmuh. U le nau hna, thong a pa bantukin Pathian nih pahrang an pekmi nan tam tuk hi. A fim deuhmi tam tuk kan in neih hna hi. Cathiam deuh tor kan in neih hna hi. Mifim tampi kan in neih hna hi. Mirum tampi kan in neih hna hi. Mi zaza tampi kan member chungah nan um hi. Thong a pa bantukin Pathian nih thlawchuahmi minung tampi nan um hi ee. Thong nih pa bantukin aw Bawipa nih thlawchuahmi minung tam tuk nan um hi ee. Thongkhat pa bantuk minung pawl zong kan um ve hi ee. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan hal ṭhan dakaw. Kha thong a pa zeidah ka sunparnak caah na tuah ti dawh kan hal cu. Sihmanhsehlaw khi tikah khan Bawipa Pathian dawtnak in aw holh thiamnak hna na ka pek le cathiamnak hna na ka pek le chaw le va rumnak hna na ka pek le hechat tlamaw tiah ka cawipi le hi nangmah ram kaunak caah mino caah mission caah he Bawipa ram kaunak caah ti le buai cur in kan cawl kan cang le hi vial hi ka ti khawh tawk si ko hi a timi maw kan si la ah Bawipa kan nih chung cu aw zei kan ti kan cet cang tuk le a hmanh ai te kho rim lo he tihin kan um ko hi ti dah kan si te la Bawipa le donghnak nih an kan ngaithiam te lai lo u le nau hna kan Bawipa hi Christmas bantuk cun a ra ṭhan ti lai lo cu a ra ṭhan te tik cu fung fek he dawh rat cang lai cu biaceihnak he dawh rat cang lai cu khi tikah cun no excuse zei bantuk phisin le zongah a ngah lai lo pastor tham cu nan kan nan i phisin ah kan in ti ngam ṭung hna lo pastor ba kai pum kho lo le ni zan kha cu e khai na ti tikah na li lawng te kan in ti ngam bak hna lo kei le bang cu kra chia kan ti ngam hna lo i aw ko cha ko cha tha tha pate ko la kai ti ko cu bawipa nih a ne mam na lo na rak ral long te an kan ti ko lai cu cucaah kan neihmi pe hna sih Angelo hi kan pu NG hi atu hi kum tam tuk kan sinah volunteer ai peknak si cang NGD hin a ti peng cu zarkhat ah ni hnih volunteer Khrihfabu kan bawm hna lai kan ti cu zarkhat ah voi hnih peng ah kan bawm atu cu kanmah zong holh lei ah kan tlamtlin lo caah zarkhat voi khat tu in kan bawm ko kan ti le zarkhat voi khat in kan bawm ṭhia cucun cu hna cu si cu u le nau hna cucaah kan fim kan thiamnak kan ti khawhnak hi Bawipa ca i puak hi a biapi tuk ti kha chim ta ka duh mi si cucaah tunai i Rom a ngan 12 chung zongah kan rel i kan hmuhmi cu cucaah cun ka dawtmi ku le nau hna a nungmi rai thawinak bantukin i pumpe u ti tu meheh rai an thawi tikah cun a pumpaluk in a nunnak dihlak in khangh a si cu ve bantukin Khrih a zum cangmi hna nan nih vialte nan nunnak nan zeizong vialte hi Bawipa ca si dih seh Bawipa ca i pumpe ve u cucu Bawipa nih a kan duhpiak mi si ti a rian ah zeiti daithlang am hlah a rian ah zeiti i pumpe u cu bantuk pumpeknak cu Pathian biak kan timi taktak cu a si ti kha Cathiang nih a kan cawnpiak mi si nihin ah hin zeizat dah na pek tinak nak hmanh in zeizong vialte hi Bawipa nih an pek i zeizat dah nangmah caah nai hman le zeizat dah Bawipa caah na ngan timi hi i lawipi cio hna si ti zong thazaang pek kan duhmi hna si chimtu keimah caah le kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan zapi dir hna sih. Thluachuah kan petu Pa Fa Jesuh le Thiang Thlarau vanrang tei le vancung khuami Mi zakip nih thangṭhat u sih. Tuchun amah thangṭhat awkah a rak chuak khomi fanu fapa le vialte hna hika hmun a rami kan dihlak cungah le online i a kan telpimi fanu fapa le vialte hna nan dihlak cungah hin kan Pa Pathian i dawtnak, velngeih zaangfahnak le Fapa Jesuh Khrih khamhnak le tlanhnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu le zungzal in dongcat loin hmun camcin ko seh.